Камераен но микрофонэн одӥг кыл шедьтыны, чебер но шонер вераськыны, монтажлы но видеоискусстволы — ваньзэ тае дышетозы вуоно иворчи курсъёсын. Ӵектосэз одӥгез радъясь, журналист Анастасия Пушкина, курсъёсын пиналъёсты мерлыко вотэсъёсын ужан амалъёсын тодматоз. Мон ачим басьтӥсько соосты дышетыны мерлыко вотэсъёсын иворъёсты вӧлмытонлы, кызьы сое вакчиятыны, кызьы шонер гожтыны, мае кулэсмытыны, мае будэтыны. Ми басьтӥмы тямысэтӥ, 11-тӥ классъёсты, малы ке шуоно со вакытэ пинал муртлэн сюлэмаз юанъёс кылдо: кин мон луо, мар мон каро, кытчы мынам потэ. Быдэ вуымтэ пиналъёслы та ӵектос улон сюресэз быръёнъя бадӟым юрттэт луэ. Теле- но радиожурналистикая тодон-валан будэтон сяна, вуоно иворчиос психологен но ужалозы. Мыным тужгес но потэ, мед нылпиослы капчи луоз вообще дышетскыны. Не только школа журналистикаен, шуом, а вообще улон шоры мукетгес мед учкозы капчиенгес. Именно сыӵе раскрепостить карем потэ, мед соос быгатозы вераськыны капчиен. И асьсэды мед шӧдыны кутскозы, кызьы быгато соос, что соослэн луонлыкъёссы вань. Вуоно иворчи теле- но радиожурналистикая удмурт ӵектос туэ Россия азьмуртлэсь грантсэ утӥз. Журналистика ӧръя дунтэк дышетскыны луонлык удмурт пиналъёслы чакламын. Дышетскон курсъёс куинь толэзь кыстӥськозы. Вуоно иворчи ӵектосэ шӧдён понна гожты астэ видеое, вера удмурт кылын, малы тынад журналист луэмед потэ. Видеоен ӵош анкетаез ыстоно ivorchi@mail.ru электрон почтае. Анкета вуоно иворчи ӵектослэн мерлыко вотэсъёсаз интыямын. 10 тужгес но устоез, адӟем карымонэз пиналъёс шедёзы дышетскон курсъёсы. Ужъёсты витё 21-тӥ тулыспалозь. Ми тодӥськом, тон вуоно иворчи. Вуоно иворчи. Вуоно иворчи. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, Юрий Егоров, «Иворъёс».